Johann Pitka oli Vabadussõja võidu peamisi arhitekte. Lisaks sellele oli Pitka Kaitseliidu, soomusrongide, mereväe ja piirivalve looja. Pitka saatus oli ühtaegu ülev kui ka traagiline. Nii üllatav kui see ka ei ole, siis meie kuulsa admiral Johann Pitka sõjaline väljaõppe piirdus tegelikult ainult 6-kuulise õppusega soomusristlejal, mille nimeks oli admiral Ušakov. Märkimisväärne fakt, mis iseloomustab Johann Pitka tegevust Eesti vabadussõjas, on see, et Pitka juhtimise all ei kaotanud Eesti merejõud mitte ühtegi laeva. Johann Pitka sõjamehe tee üks tipphetk oli kindlasti Landeswehri sõda 1919. aasta suvel. Nimelt Pitka sisenes Eesti laevadega Taugava jõkke ja see murdis Landeswehri vastupanu lõplikult. Veel teise maailmasõja aastatel imestati, kus kohast võtab Johann Pitka kogu oma optimismi ja võitlustahte. Juba lapsena harjutas Pitka ennast uskuma ettevõetava õnnestumisse ja see olevatki see suur jõud, mis toovad edu. Keset mässavat orkaani merel säilitas Pitka alati rahu, tegi otsused ja asus nende järgi rahulikult tegutsema. Huvitava faktina olgu mainitud see, et kui vabadussõda lõppes, siis Johann Pitka ei olnudki Eestis ja ei saanud seetõttu vabadussõjalt loorpereid lõigata. 1919. aasta novembris, kui vabadussõja merelahingud olid juba lõppenud, haigestus Johann Pitka väga rängalt. 28. novembril pani ta merejõudude juhataja ametikoha maha ja sõitis Inglismaale end ravima. 1930. aastate algul oli Johann Pitka seotud ka Eesti vabadussõjalaste liikumisega, seega siis Andres Larka ja Artur Sirguga, kuid 20. märtsil 1932 lahkus Pitka vabadussõjalaste keskliidust ja on öeldud seda, et raksu mineku Sirgu ja Larka ja teiste vabadussõjalaste juhtidega põhjustas kindlasti see, et Pitkal oli suhteliselt raske iseloom, ta oli väga otsekohane inimene ja samas ka põikpäine. Ta oli veel ka äkiline, ei sallinud näiteks vabadussõjal mitte mingisugust vastuvaidlemist ja vabadussõjal soovitas Pitka väga tihti rakendada ka surmanuhtlust. Tallinnas Kalamajas, Suurpatarei tänav 18, elas aastani 1920 Johann Pitka. Ja selles samas majas asus vabadussõja ajal soomusrongide ehitamise staap ning töökojad. Päevad ja ööd käis siin majas vilgas tegevus. Hiljem 1920 kolis Pitka järgmisesse majja, Suurpatarei tänav 20. Seda maja aga säilinud enam ei ole. Johann Pitkale anti aseadmiraali auaste 1919. aasta septembris ja nii üllatav kui see ka ei ole, siis Pitka jäi Eesti ainsaks admiraliks peaaegu 10 aastaks. Alles 1928. aastal sai selle auastme Hermann von Salza, kes oli aastatel 1924 kuni 32 Eesti merejõudude juhataja. Johann Pitka, kellest kujunes Eesti läbi aegade kõige tuntum meremees, nägi merd esimest korda 1886. aastal, siis kui ta oli 14-aastane. Ta sõitis koos isaga Tallinna kauplema ja kus Pitka siis esimest korda merd nägi. Irumäel silmapiiril avanes Pitkale pilt, mis teda nõnda moodi üllatas, et Pitka muutus just kui ise teiseks Irumemmeks nimelt. Silmapiiril sinetas päikeselisel valgel hommikul piiritu meri. Nii vägevana, suurena ja ligitõmbavana ei olnud Pitka teda suutnud enesele küll ette kujutada. Eesti vabariigi ajal kirjutas Johann Pitka ka oma mälestusi ja need on kirjutatud väga hea stiilis. On öeldud seda, et meie kõrgemate sõjaväelaste hulgas oli Pitka kindlasti kõige parem kirjamees. Ja mitmed elukutselised meremehed on rääkinud, et just Pitka mälestuste raamatud andsid neile merepisiku külge. Pitka suutnud sõnades tabada seda muidu just kui tabamatut, mis inimesi ikka ja jälle merele tagasi tõmbab. Kes on ajalukku läinud pseudonüümiga Merejuku? Ei keegi muu kui Johann Pitka ise. Kui ta 1907. aastal elas alaliselt Inglismaal Liverpoolis, siis hakkas ta saatma Eesti ajalehtedele just Merejuku nime all õpetliku sisuga pajatusi ja neid avaldasid näiteks ajalehed Postimees ja Elu. Suur merendushuviline Johann Pitka tegi oma esimese merereisi sellistes tingimustes, et puhkes suur torm,
Pitka jäi mitmeks päevaks rängalt mere haigeks ja oligi oht, et tema meremehe karjäärist ei tule mitte midagi välja. Siiski läks see merehaigus Pitkal üle ja hiljem see ei tulnud tagasi. Johan Pitka meremehe karjäär algas Peterburis, Aurikul ja Katerina Vtaraja, ta oli seal nimelt kokapoiss. Teatavasti sai vabadussõjal Johan Pitkast aseadmiraal, kuid ta ise pidas enda jaoks palju olulisemaks seda hetke, kui ta sai kokapoisist nooremaks madruseks. Asi oli selles, et nooremaks madruseks ülendamisega oli nimelt täitunud Pitka suurim eluunistus saada meremeheks. Johan Pitka sündis siia ilma 1872. aasta veebruaris keset saari aega, mis siis Eestis samal ajal veel toimus. Asutati meie nii-öelda eelparlament Eesti kirjameeste selts, mida juhtis Jakob Hurt. Samal aastal sündis ka meie tulevane riigivanem Jaan Teemant. Soomes suri aga kultuskirjanik Aleksis Kivi ja Pitka sünni aastal 1872 asutati legendaarne Yellowstone'i rahvuspark. Johan Pitka on sünnijärgselt kiriku raamatutes hoopis nimega Juhan, ehk siis Juhan kahe haaga. Ja huvitaval kombel on ta elus hiljem Juhanina esinenud ainult üks kord, 1937. aastal rahvuskogu valimiste dokumentides. Johan Pitka oli tuline rahvuslane ja tuntud ka oma tulise temperamendi poolest ja tal oli mitme Eesti poliitikuga kõiksuguseid vaidlusi ja sekeldusi ja asi jõudis vabariigal koguni nii kaugele, et ääre pealt oleks Pitka sotsialistist parlamendisaadiku Karl Asti duellile kutsunud. Duell jäi siiski ära. Admiraal Johan Pitka ja tipppoliitika Eesti vabariigi esinduskogudes. 1919. aastal valiti Johan Pitka Jaan Tõnissoni rahvaerakonna nimekirjas asutava kogu liikmeks. Pärast seda tuli Pitkal pikk paus. 1937. aastal kutsus Päts uue põhiseaduse väljatöötamiseks kokku niinimetatud rahvuskogu ja ka sinna valiti Järvamaalt Johan Pitka. Rahvuskogus ei saanud Pitkast Pätsi kaasa jooksikut. Ja hiljem tegi Pitka teravaid märkusi Pätsi autoritaarse poliitika kohta. 1972. aastal oli Johan Pitka 100. sünni aastapäev ja väliseesti kirjamees Einar Sander kirjutas tookord siis nõndamoodi. Johan Pitkat tuleb hinnata Konstantin Pätsi ja Johan Laidoneri kõrval meie tähtsama suurkujuna vabadussõja organiseerimisel, mille tulemusena sündis Eesti vabariik. 31. detsember 1917 on selleks ajalooliseks päevaks, mil Estonia teatri majas kogunesid Eesti eelparlamendi maanõukogu vanemate kogu ja Eesti tähtsamate poliitiliste parteide esindajad. Ja just sellel koosolekul võeti vastu otsus kuulutada lähiajal välja iseseisev sõltumatu Eesti vabariik. Ja sellel koosolekul osales aktiivselt ka Johan Pitka. Eesti vabariigi aegne poliitik, vabadussõjalaste tegelane William Tomingas on Johan Pitka kohta kirjutanud nõnda moodi. Johan Pitka on tuliseim Eesti patrioot, keda tunnen. Ta pani oma isikliku vara panuseks Eesti asja eest juba 1917. aastal. Johan Pitkat võib pidada teatud mõttes Eesti vabariigi esimese siselaanu andjaks. Toimus see siis nõnda moodi, et välismaale taheti saata Eesti saatkonda, kes tutvustaks välisriikides Eesti vabariigi, mis oli äsja loodud, taotlusi. Aga puudus raha ja selle muretsemiseks tuli Tallinnasse Raua tänavale kokku salkond Eesti seltskonna tegelasi, no umbes niimoodi 20 isikut. Otsustati ühiselt vajaminev summa 100 000 rubla kokku panna. Järgmisel päeval selgus aga suure üllatusena, et eelmise õhtu jutumärkidest patriootidest paljudel oli usk Eesti vabariiki kas siis kadunud või ei saanud nad kätte oma raha. Pitka ja veel mõned teised ohverdasid siiski suured summad enda isiklikust rahast ja välissaatkond võiski teele asuda. Veel enne Vene 1917. aasta veebruari revolutsiooni, 13.–18. veebruarini, valiti viimane Tallinna linnavolikogu vana valimiskorra järgi. Kuue valimisringkonna valija mehed kogunesid Tallinna tuletõrje ehk Pritsi majja, kus nad siis valisid omakorda linnavolinikud. Ja selle viimase vana korra järgi valitud linnavolikogu liikmeks sai ka Johan Pitka ise. Hiljem pole ta kunagi linnavolikogu kuulunud. Muide, selle viimase linnavolikogu liikmeks oli ka Poska isiklikult.
Nimetatud Tallinna tuletõrjemaja ehk rahvasuus tuntud Pritsimaja nime all on siit näha. Ja just selles majas valitigi siis 1917. aastal Johan Pitka Tallinna linnavolikogu liikmeks. 1923. aasta Riigikogu valimistega sai mõnes mõttes lõpu Johan Pitka poliitiku karjäär. Nimelt moodustas ta nendeks Riigikogu valimisteks omaenda erakonna. See erakond sai 4,4% häältest ja 4 kohta Riigikogusse, kuid Pitka ise kandideeris Petseris, seal teda valijad väga hästi ei tundnud ja niimoodi jäigi Pitka ise Riigikogust hoopis välja. 1940. aasta suvel organiseerisid kommunistid Eestis niinimetatud libaparlamendi valimised. Valiti siis Riigivolikogu koosseis, mis hiljem palus Nõukogude Liidult, et see võtaks vastu Eesti Nõukogude Sotsialistlike Vabariikide Liitu. Rahvuslased üritasid 1940. aasta suvel kommunistidele esitada vastaskandidaate. Oma nõusoleku kandideerimiseks andis ka Johan Pitka, kuid loomulikult kommunistid kõrvaldasid Pitka valimisnimekirjadest ja Pitka tegevus loomulikult ärritas 40. aasta suvel kommuniste. Kui Johan Pitka on esinenud pseudonüümial Mere Jukku, siis on ta esinenud ka pseudonüümial Jaan Mets. Toimus see 1917. ja 18. aasta ärevatel päevadel. Siis varjas Pitka ennast bolševike eest just selle pseudonüümi all ja on teada, et bolševikud käisid Pitkade kodu mitu korda läbi otsimas. 1917. aasta detsembris natsionaliseerisid kommunistid Kaadris nähtava Oleviste kiriku ja muutsid selle rahvamajaks. 1918. aasta jaanuaris mõisteti Johan Pitka kommunist Jaan Sihveri ettepanekul just seal Oleviste kirikus surma. Johan Pitkal oli teatavasti 6 last, sealhulgas 3 poega ja 1941. aastal arreteerisid punased kõik Pitka 3 poega ja tapsid nad 1942. aastal Venemaa vangilaagrites. Üks huvitav kokkusattumus Pitkade perekonnas oli see, et kui septembris 1944 keset teist maailmasõda jäi Johan Pitka jäljetult kadunuks, siis esimeses maailmasõjas 25. juulil 1915 kadus Poola rindel jäljetult tema vanem vend Peero. Taasiseseisvunud Eesti üks tuntumad teadlasi on akadeemik Erast Parmasto ja tema muide on üks viimaseid inimesi, kes 1944. aastal nägi Johan Pitkat elusast peast. Parmasto sõitis 1944. aasta septembris jalgrattaga mööda sõjast puruks kistud Eesti teid ja nägi kusagil Pitkat. See ilmselt pidi olema pärast Pitka lahkumist Koselt. Admiral Pitka salapärane kadumine 1944. aasta sügisel on rahvaseas andnud ainest kõik võimalikele legendidele ja kuulujuttudele. Tal olevat üle Eesti lausa 8 hauda. Kõigest sellest saate lähemalt kuulda ja näha siit. On teada tuntud fakt, et Johan Pitka oli taimetoitlane ja täiskarsklane. Kuid oma meremehe elu alguses ta täiskarsklane mitte ei olnud ja ta käis ikka teiste laevakaptenitega kõrtsid tagatuas natuke napsi võtmas. On teada, et Johan Pitka ei tarvitanud mitte kunagi oma 6 lapse kallal vägivalda. Vägivald oli Pitkale juba lapsest saati väga vastumeelne ja see vastumeelsus sai alguse sellest, et Pitka väikese poisina varastas, enda teada küll võttis, ühe talus töötanud sugulase käest kuldrubla ja ostis selle eest linnukujulise tinavile ja saiakesi. Pitka isa sai sellest teada ja Johan sai vitsu. Mu selja taga paikneb ajalooline maja Narva maantee 15, tuntud kui Johan Pitka staap 1944. Tõsi, nondel aastatel ei kannud Narva maantee mitte Narva maantee nime, vaid hoopis Adolf Hitleri nimeline tänav. 1944. aastal sai see maja Eesti ajaloos väga tähtsaks. Seal paiknes Pitka lähima abilise laamani 3-toaline korter ja Johan Pitka tegi sellest korterist oma löögi üksuse staabi. Üks tuba laamani korterist oli kohandatud kantseleiks, seal said siis väeossa soovijad ennast registreerida. Keskmises toas võttis admiral Pitka vastu külastajaid. Pätsu autoritaarsel ajastul 1936. aastal ehitas Johan Pitka Virumaale Ebavere mäe jalamile omale maja. Ja huvitava faktina olgu mainitud, et teise maailmasõjal võtsid selle Pitka maja enda käsutusse punaarmeelased ja see maja hävines 1945. aastal.
Tallinnas paiknev ajalooline Kaarli kirik omas Johann Pitka elus samuti suurt tähtsust. Nimelt 16. juuli 1894 ehk 130 aastat tagasi just selles samas kirikus astus Pitka Helene Neuhausiga abiellu. Kaadris nähtav Estonia teatrihoone on ajaloo käigus saanud lähedalt seotuks ka Johann Pitka nimega. 1932. aasta veebruaris täitus Johann Pitkal 60 eluaastat ja siis korraldati Estonias 18. veebruaril tema suur juubelipidu. Rahvast oli Estonias lausa murdu. Kohal olid näiteks ka Riigikogu esimees Kaarel Eenpalu ning välisminister Jaan Tõnisson. Juubilaar Johann Pitkat tervitati vanfaari elidega. Johann Pitka pidas ka vanema seas lugu tervislikest eluviisidest. Näiteks veel vanema seas harrastas ta metsajooksu ja karastas ennast betoonist basseinis jääkülma veega. Johann Pitkal oli ka üks traagiline lapsepõlve mälestus. Nimelt 16. aprillil 1877 suri lämbumissurma tema 2,5-aastane vend Jüri ja Pitkat süüdistati Jüri surmas. Asi oli selles, et nad ootasid vanemaid koju ja kui isa tuli, jooksid talle poolpaljalt vastu. Jüri jäi sealt põdema, haigestus ja suri. Pitka pärines igati loomingulisest perekonnast. Tema vend Peero kirjutas 1904. aastal Miina Härmaga kahasse Eesti esimese laulumängu pealkirjaga Muruheide tütar. Rahvusliku ärkamise aja vaim ulatus ka Pitkade koju. 1878. aastal hakkas Karl Robert Jakobson välja andma populaarset ajalehte nimega Sakala. Pitkade naabrimees tellis seda ja Pitkad käisid seal seda lehtega lugemas. Siit on näha siis tänapäevane Metro Plaza hoone. Omal ajal paiknes siin ajalooline Rottermanni kaubamaja. Ning 1917. aastani tegutses selles hoones Aleksander esimese nimeline gümnaasium. 1885. aastal õppis selles koolis ka Johann Pitka. Johann Pitka on eestlane, kellele on avatud mälestus sammas ka Kanadas, seal Briti Kolumbias Fort St. James'is. Mälestussammas avati 2009. aasta 3. augustil. Teatavasti elas 1924. kuni 30. aastani Johann Pitka Kanadas, Briti Kolumbias ja sinna on tema jäänud tänase päevani koha nimena. Nimelt paikneb Kanadas siis 1229 meetrit kõrge olev Pitka mägi. Pitka järgi on nimetatud veel ka Neem ja Oja ja Pitka tütar Linda, tema andis siis nime ühele järvele. Ega Johann Pitkal 1920. aastatel Kanadas uus asundust rajades polnud elu sugugi lihtne. Kõigepealt katsetas Pitka seal karja kasvatamisega, aga piimale ei olnud turgu. Siis hakkas Pitka kasvatama lambaid. Ühel päeval leiti aga lamba aias mulk, mille kaudu kõik villakandjad olid metsa pagenud ja ühtegi nendest ei saadud kätte. Hiljem leiti nende mädanenud korjused. Lõpuks kasvatas Pitka veel ka teravilja. Johann Pitka kui avara vaateväljaga inimene arvas niimoodi, et kõige parem lahendus Eestile oleks see, kui moodustataks Eesti ja Soome ühisriik, ehk siis väga tihe liit. Ja isegi veel 29. novembril 1941, ehk sellel ajal, kui Hitler oli jõudnud Moskva väravate alla, saatis Soomes siis elanud Johann Pitka Soome presidendile Risto Rüdile sellise memorandumi, kus oli siis lahti kirjutatud Eesti-Soome ühisriigi põhjalik projekt. Pitka nägi siis niimoodi ette, et Soomel ja Eestil võiks olla ühine riigipea ja ühine sõjavägede ülemjuhataja, ühine välispoliitika ja ühine riigikaitse.